Nikum thonghnih kum 24 kha kan theih cio bantuk khan raltai kum tiah kan ti. Hakha zong kan lak cang lai. Thonghnih 24 Christmas hna cu kan uniform te he Hakha kan hmang cang lai ti kha kan tlang aunak si. I asinatein ral sining kha a phunphun in a um i hmun dang ka dang kan ral tuknak tete nih khan kan caan le kan thazaang kha ei dih i 24 kha i a kum rel khan cun kan kan lim manh deuh lo kan ti lai cu kan saduhthah kha i 25 tu hi cu luan ti hlah seh ti kha kan saduhthahnak si i kan i timhlamhnak zong si. I cucaah cun hika hin CDF Hakha Central Council chung kan rianṭuan ti hawi vialte siah cunin hika hin kan ramdang in biatak tein a kan dirkamhtu NA team siseh, ram dangdang i dirkamhtu vialte siseh, cun Hakha peng mipi vialte i ṭang rih hna usih ti kha hika hmun tein van in sawm kan duhmi hna si. CDF Hakha hi kannih hi a biapi hin raltuk hi kan papekmi si. I a dangdang zatlang uknak lei si ah cun mizapi ca rianṭuannak i a phunphun kha tling tein kan ṭuan dih ko. I sinatein a hleite hin kan budget zong siseh, kan lungthin le ruahnak thazaang zong hi ral teinak lei ah hin kan papekmi si i ral zong hi kan rak tu ngaingai i nihin tiang kan ral tuknak hi kan hnulei zong hi ka chim pah lengmang tawn i ralhrang sit zong Hakha peng hin voi 19 um. Mah chung cun voi 150 le voi thum kan rak kah hna. I ralhrang hi kan thah khawh tiah kan timi hi 483 an si, kan hliamhmi 201. Ti cun urban operation kan ti Hakha khuachung i raltuknak hi a si i voi 140 le voi sarih kan kah, cun ralhrang hi 201 kan thah khawh i 125 hi kan hliamh kan ti. Khuapi chung i raltuk hin an theih bantuk in a har ngaingai mi si. I kanmah tluk hin atu pau dothlennak zong siseh law ti Kawlram tuanbia in khuapi chungah hi bantuk ralhrang a do khomi hi an um lai lo ti kha kannih kan ti lengmang mi si. I kan kal hnawh le kan bawh vialte hna kha cu kan rel lo, kan kah lawng hin kan rel mi kha si te. Mah hihi kan i uar ngai mi si. Kan ralkap hna an ralṭhatnak le raltuk an thiamnak in siseh, mizapi nih dirkamhnak thawng na si. Cun joint operation kan ti i hmun dang ka dang ah ral tuk bawm i kan kal hi voi sarih rak si. I mah cucu voi riat kan rak i kap i ralhrang hi 42 kan thah ṭi hna. Cunin hliamhmi pasarih hi cazin kan rak ngeihmi si. Cun vei hin atu hi 2023 October thla khan a ṭam thar a si i a ṭam thumnak si kum hnih kan ti. Mah thok khan vei hi ral kan raltuknak hi sakhan lak deuh na kal i mah hi sakhan lak ahhin voi 11 kan i tel i Surkhua tu hi cu kanmah nih kan rak lakmi kha si ti i Surkhua tel hin voi 11 si. I atu tan ṭam chungah hin Rizua, Bungzung, Taingen, Cikha, Tonzang, Matupi, Thantlang, Keivang Zuan, cun Khemhtlang hi voi hnih si. I mahi Khemhtlang hi atu i No One thlan le ke Khusilo bokar lak ah a ummi kha si, No One thlan cung te kha si. Mah kha Kiam tlang tiah kan rak ti tawn i anmah khuathar lei nih khan a mahi Kiam tlang a si lo, Khemh tlang ti si ti si. I Japan ral lio ah Japan pawl nih khemh an rak chiahnak a si i cucaah Khemh tlang tiah kan rak auhmi a si. Kiam tlang tiah nan ti a hmaan deuh lo an kan ti. Atu hi Khemh tlang tiah kan remh ṭhan a hmaan ning in. Mai hna hi voi hnih kan lak i voi 11 si. Mai chungah hin vei hi ralhrang hi 76 si. Mah hi kan rel tikah khin hmun dang ka dang kan raltuknak pawl khi kan nih nih kan va rel chih lo i Taingen te hna ral kan thah zat kan nih kan tial lo a ruang cu vei in kan kal tikah khan te Chinland lei in kan kal tikah khan i hika Keivang Zuan le Khemhtlang Bungzung mah lawng hi ka van relmi si 76 ral kan thah, pakua kan hliamh ti kha i kan cazin kha si. Nihin tiang hin voi 300 le voi 42 ral kan tu cang. Mah chungah cun atu ka chim bang khan Taingen te hna kha voikhat lawng in kan rel. Cikha te hna zong kha voikhat, Tonzang zong kha voikhat lawng in. A ruang cu amah ah khan Tonzang khan voi tampi kan i kap. Asinain khan kannih kha cu ralram kan va kal voikhat khin kan rel i amah Tonzang i voi tampi kan i kah vialte kha cu comment tlaitu lei nih report an lak ve tik khan ti. Matupi zong voi tampi kan i kap natein thlakhat le cheu chung tuk mu voikhat te lawng khin kan rel. Thantlang zong hi voi tam tuk kan i kap. Sinain voikhat in khin kan rel ralram kal voikhat in. I cu bu ahcun voi 300 le voi 40 le voi thum kha ral kan tu i Thantlang, Matupi, Tonzang ti pawl i voi tampi kan i kahmi vialte rel khan cun a tam ngai ding khi si. I cu vialte cu ral kan tu cang. I cucun thonghnih kum 24 chung lawng i kan ral tuknak hi a tawinak tein ka chim si ahcun voi 73 ral kan tu. I cunin tunai ka chimmi kha si i Matupi, Tonzang ti le Thantlang hrawng kha cu voikhat lawng kan rel i mu. Voi 73 ral kan tu i nunnak kan ralkap chungin a pemi hi 14 an si. Cun aa khawngmi 93 kan si. Cun hmun dangdang ah kan raltuknak pawl tel loin Hakha peng lawng ah hin ralhrang kan thahmi hi 133 si. Mah hihi confirm bakmi mu i kan mit in kan hmuhmi le a thi ti bak i ṭha te i confirm kan tuah khawhmi kan si. Ralhrang kan hliamhmi cazin kan hi 44 i an si. Cun 2024 chung lawng ah hin CDM a rak lutmi ralhrang hi 30 an si i mah cu 30 chungah cun hriam a rak kenmi hi 17 an si. I ralhrang sakhan hi voi li kan lak i voi li ka ti tikah cun Bungzung cun Keivangzuan le Khemhtlang voi hnih kha a si. Mah ahcun ralhrang hriam hi zun 60 le zun li kan lak khawh i 2024 chungah mah kha kan raltuknak a si i voi tam taktak hi ral kan tu cun Pathian nih a kan umpi i Bungzung siseh ti Keivang zon siseh Khemtlang siseh kan nih khi a lak bak hin kan lak a thianh bak tein kan thianh khawh i khi Bungzung ah khan pahnih kan nunnak a rak liam i ti lo cu Keivang zawn zong ah kan nunnak a liam lo cun Khemtlang voi hnih kan lak zong hi nunnak liam lo tein kan lak i asinatein Khemtlang le i Karua vazung hrawng ah hin minung pathum kanmah CDF Hakha in kan nunnak liam ve. I hi bantuk kanmah CDF Hakha raltuknak pawl kong le cawlcanghnak kan chim ah khin phudang aa telmi pawl khi kan chim chih tuk lo. A ruang cu anmah kong kha kannih nih chimnak nawl kan ngeih lo caah khan mu i keivang atu i Bungzung keivang zuan in Sekhem tlang ah khan CNA he a biapi cun ral kan tu ti i CNA lei an sining le an tonmi le vei kong tu kha cu kanmah nih hika chim kha aa dawh deuh lo ca khan kan hei hrial tawnmi kha si. Mah zong kha a ruahpiak zia kan thiam te la ti. I mah cucu a tlangpi in kan raltuknak a si i 2025 kum 25 zong mipi nan kan dirkamhnak thawngin raltuk ding kha biatak tein kan i tim rih. I a hlei tein Hakha khuapi hi a tangmi kha si ko. Hakha khuapi laknak mu. Atu hin Chinram ah nan theih ciomi kha si. Thantlang, Hakha, cunin Falam zong hi an la kho rih lo. Cunin Tidim i a si cun Khaikam mah lawng hi a tang cang. I a dih ceumau te khi a si i atu Falam zong cu an nam cuahmah i Tidim zong cu zeidek a lawh hnga i cunin Thantlang zong cu Tilim Operation 4 cu a kal cuahmah i cunin adu atu hika Kale Kabo Kangkaw lei kam a si zong ah nan theihmi kha si. Tamu zong cu an nam cuahmah cang i a si i pawngkam hika hrawnghrang a si zongah i kanmah Chinram hi cu 2025 hin cun a thiang hrimhrim ko lai ti kha i kan zumhnak a si. Cunin i rampi huap zong hin hmundang ka dang zong hi thawngpang nan theih ciomi kha si. I 2025 hin cun a dih nawn ko lai ti kha ruahchan cio a si. Atu hi a donghnak lei taktak hi kan phanh tikah khin mizapi zong kan ba ngai. Cun hmaikal pawl zong kan ba. Cunin a dirkamhtu ramleng lei zong in kan ba dih. I asinatein kan i hnek ṭualmal rih a hau. I kan van i hnek khawh ah khin ral teinak cu a um i nuam te le thadam te hin i miphun le ram luatnak hi chuah chuah khawh le ṭuan khawh si lo. Nan theih bantukin voi tampi kei zong ka chim tawn, ram le miphun luatnak ding caah cun thisen thlanti le mitthli he ṭuan a si i, i kan sining dihlak kan nunnak thap bakin ṭuan a haumi a si caah i kan dihlak te lungdong lo te le thachia lo tein ṭangṭi rih hna usih law kannih CDF Hakha zong hi pau dothlennak chung ral teinak le kan ram miphun luatnak hnga ding ca hin kan ṭhahnem rih ko, san kan tlai ko, thil tampi kan tuah khawhmi um ti kan zumh caah hin kannih zong kan retheih thabatnak tampi lakah harnak tampi lakah kan i hnek ṭualmal i kan ṭuan peng rihnak hi si. I kan ṭhahnem ti lo, sang kan tlai lo, zei kan tuah kho ti lo, a dang lam in tuah khawhnak ṭha deuh a um cang ti khi va si sehlaw aa din ding khi kan si ko. I asinatein kan ṭhahnem rih, ṭuan khawhmi tampi kan ngei ti kha kan ruah tikah a hlei tein i Hakha khualipi ral teinak ding ca cun CDF Hakha hi kan herh. Inntek kan si kanmah he. Hakha ral sining siseh, Hakha khuapi sining siseh, a thei dihmi kan si. I cucaah cun kan herh i Hakha cu nan theih cio bantukin Chinram khualipi si. Khualipi timi cu khi a sining le a nang kha aa dang ngaingaimi a si i ralhrang zong nih hin Hakha ah hin last defense khi noh sungkhan sit te a tuahnak ding hmun a si. A ruang cu Hakha cu nan theih cio i vuanci choh te hna ti duh time hmu te hna an umnak a si. I pine sin siseh, khayan sin siseh, myone sin siseh zung vialte umnak a si. Chin rampi i ralhrang i a uk hruainak vialte khi Hakha in aa thawkmi a si tikah Hakha cu ralhrang caah a biapi tuk. I hika hmun ah ral an sungh a si khan cun a dih ding kha a si Chinram kha cu mu. Cucaah cun biatak tein last defense an tuah ve lai ti cu ahopaoh nih nan ruah khawhmi a si i kan ral hi a ngan khun i cu bantukin Hakha defense tuahnak hnga ding ca hin Thantlang zong hi Thantlang lei mu Hakha in a lampi thluan in Thantlang tiang hi an ruahmi a si caah atu Thantlang zong khi a har khunnak kha si. Biatak tein an tuah i i Hakha Thantlang hrawnghrang kan ral sining hi kan zoh si ahcun i Tilim Operation 4 ah khan Thantlang kha vei ah front line ah kan chiah si tan ah kan chiah i khaka khan kan kah tikah i a le tan cu khoika dah si ti cun Thantlang le Hakha kar kha si ko. No tan cu khoika dah si ti si cun Hakha si. Makha si tan a le tan no tan bawlung chuih he khin hei tuak ula te. Makha kha si cu cu ke kuingpi si i kan bawlung field i a khat a si i makha Hakha lawng zong hin atu hi a ngah lo, Thantlang lawng zong na ngah lo, a karlak lawng zong na ngah lo i a dihlak te kha lente kan celh thiam lo a si ah khan cun Thantlang zong kan la kho lai lo, Hakha zong kan la kho lai lo, a karlak zong hi kan thianh thai kho lai lo. I cucu biuha hi a biapi ngaimi si kan theih cio bantuk kan te. I raltuk ahcun teinak ṭha bik cu biuha le timhlamhnak kha si ko. Tactic ṭhat kha hau i i atu zong thil tampi i kha bantuk i ruah awk zong a um i i Hakha cu khualipi si caah vennak ding ca kha bantukin Thantlang lam lei hi biatak tein an tlaihnak kha si. Atu hi Khemtlang hawi hna cu voikhatnak kan lak lio hin pahlei nga an um pahra a ruak kan confirm bak pali nung in kan tlaih pakhat hi khoika dek a vaivuan i ma cucun thazaang an i chap deuh i a biapit tuk tikah khan a voi hnihnak kan lak hin cun 32 an um ruak pahlei khat bak kan confirm i pahlei kua nung in kan tlaih 30 an si pahnih hi khoika an um kan thei kho deuh lo i atu hoi hna cu vei ah hin 60 in 70 kar kan um an ti i amah Khemtlang lawng si lo na pawngkam zong khan an i zap chih dih i an tam ngaingai ṭhan in a ruang cu a biapi tuk khika te khi i khika te chah lo ah khin cun ti mit ti ṭa lei chah zong hi har ngaingai mi si kha ruang khan kanmah zong Khemtlang hi biatak tein kan namnak si capo biatak in kan chimmi cu Khemtlang hin zinan khor um rua sui khor um rua ti tiang kan ti i kanmah zong nih kan cuh peng hna anmah zong nih an kan cuh peng i mah cucu zei ruang dah si ti cun Hakha khualipi runvennak ding ca a si. Khemtlang tiang le Thantlang lam kan thian a si ah khan cun Khuhsilo bo le Khuh si lo bo lawng kha an last defense ding a si tikah an ca a har ngai. I university zong khi lam zong khi an kal ngam ti lo khemtlang kan um cun ti pawl si. Hakha i ral umtu dan le sining vialte cu a tlangpi khin nan theih cio a dikthliar cu ka hei chim lem lai lo ti. A biapitnak ral ngan bik a um. Khualipi kan si bantukin Pathian nih ṭuanvo ngan bik zong a kan pek i ral ngan bik zong a kan pek i cu cu Hakha peng tefa vialte hna ramchung ramleng kan dihlak ṭuanvo si i kan i tel cio kan tan cio a si ahcun tuan ah kan tei lai. Kan duh bikmi cu Hakha hmanh rawk lo tein ral hi tei usih. Mi mizapi zong hi zaam hau lo te hmanh in tei usih ti hi kan duhmi si. I cu bantuk ca cun nang naa tel ve a hau, kei kaa tel ve a hau. I a hlei tein tangka chawva in tel hi kan herh bik atu lio ahcun. Cunin atu hi Hakha khuachung ummi i chungkhar kip le inn kip zong hi ka hmun tein biacah kan duh hna. I na inn le na lo, na thil le na ri zong kha rawk lo te le zaam tak lo tein Hakha ral kan tei khawh nakhnga ding caah nangmah hrimhrim kha kan in herh. I cun na chawva zong kan in herh ti kha mu. I hika hmun tein Hakha khuachung i a um a ṭhumi vialte zong sawm kan duh hna i cunin Hakha khuachung i atu i nuam thluaimai in te a ummi mino vialte hna i rak chuak dih cang u i kan in herh hna i ti zong kha mu. I kan Hakha kan nam te tik cun na um kho hlei lai lo i ti bantuk pawl kha si. Atu hi chuah caan a si, timh caan a si. Hakha namnak ding ca i cunin ramdang a phanmi vialte, ramleng a chuakmi vialte, i Hakha peng tefa vialte zong rak ṭang u. I caan rau lo te, chikhat tein Hakha rawk lo tein mipi zong zaam hau lo tein ral kan tei khawh nakhnga ding ca rak ṭang cio u kan dihlak te ṭuanvo a si. Atu ahhin ei awk zong kan herh, cun hriam le nam zengkuan zong kan herh i tampi kan herh i cu vialte cu Hakha peng tefa kan in bochan ko hna. Kan dothlennak caan a rauh nak hnga lo rak ṭang cio u law Hakha khuapi hi kan lak khawh si cun Chinram cu tu ka chim bantuk kan ral a thiang lai i hika in Kawlrawn lei Makuai Sakae lei hrawnghrang ah kan bawmh khawh tawk kan bawmh hna lai kha ti khan ve kan dothlennak zong hi caan rau lo tiah a lim kho ko lai ti kha hika hmun tein van in sawm kan duhmi hna si. Cu vial cu ka chim khawh tawk si ta rih sehlaw lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu ahhin Hakha kah ding dirhmun va si seh law mipi sinah theihter hmasanak a um kho te lai maw asiloah ruah lopi hna in maw ral le a si caah chim awk a ṭha te lai lo ruah lopi in kan kah te lai hei ti bantuk kha maw chimh awk mipi sinah zeitluk in i ralrin awk khi dah um hnga ti kha le cun khuapi chungah a ummi caah khin zei khi dah i timhlamh cia awkah mipi sinah cah na duhmi a um ahcun mah te cu vun kan cah chih ding in upatnak kan van sawm ṭhan ko eh. Siseh, makhakha hika ramchung mipi zong hi theih le hal an kan duh ngai mi kha si tawn i kanmah cio zong hi a chim a har ngai. Ral kong hi cu ti zeiti set in dah a si te lai ti kha chim a har ngai i a biapi khan cun nikum zongah ve i online zong khan me Hakha peng mizapi sin thawngthanh biacah te ka rak tuahmi kha mah ning khan an hin tiang cu a si ko i raltuk thlihran zoh thiam ding i cun mah le mah humhimnak te zong kha i tuaktan thiam ding a herhmi pawl tete ti hlang kan i timh ding cun kanmah kan duh ning ah khan cun i thazaang tum tlang Hakha nam ding a si ah khan cun mizapi kha ṭha tein thanh cia ding ti kha cu nihin tiang zong kan kalpi ko e. Zeiti pungsan in dah Hakha hi ralhrang hi aa nam te lai aa lak te lai ti bantuk pawl lei kam kha cu biuha pawl si tikah khan kha pawl kha cu dukthliar chim har ngai i atu lio ah hin cun keimah dirhmun in cun mizapi hi zaam rih lo ding kha forhfial ka duh ko hna. Hohmanh zaam rih lo te hna kha hi hngah ding si. I asinatein meithal a puah tik le bom a puak kha ti bantuk pawl thawng kan theih ahcun kan himnak ding kha i tuaktan thiam cu a hau i i cunin mizapi caah ṭihnung thil a um ding a si ah khan cun kanmah zong nih mizapi ralrin pek mah khakha cu kan i zuam pengmi si. Kan ralbawi vialte meeting kan ṭhut zongah mu mizapi caah ṭihnung harnak chuak lo ding kha biapi bik in kan ruahmi kha si ve. Ral zong tai ṭung mizapi caah harnak fahnak nunnak liam tiang le i khawn liam tiang hei ti bantuk mah kha kha cu va um rih seh inn le lo kangh lonak hnga ding ca tiang hmanh kha kan ruahmi kha si tikah ti i Hakha a hngak cuahmah mi mizapi vialte zong nih Pathian sin zongah thla cam u cun kanmah CDF Hakha zong kan zum u cun hika hin Chinland Council ummi kan ralkap hawi vialte zong kan zum ko ulaw mipi hi nan zawn kan in ruah cikcek hna khualipi zong a zawn kan ruah raltu cu tei kan duh i mah chung khan a ṭha bik raltuknak le ralteinak ding ca kha kalpi si te ko lai caah khan lungrethei tuk le thinphang tuk zong in um hna duh hlah usih ti te kha van chim ka duhmi si.